Bagong umaga, bagong pag-asa. Handa ka na ba? Mapayapang araw ng linggo mga kapatid. Nasa ikalawang linggo na po tayo ng Adbyento. Ito po si Sister Rose Agtarap ng Daughters of St. Paul para sa mabuting balita. Magnilay po tayo ng Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Kabanata 3, talata 1 hanggang 6. Ito ang nangyari sa ika-15 taon ng paghahari ni Emperador Tiberio. Gobernador noon ng Judea si Poncio Pilato at mga tetrarka si Herodes sa Galilea. Si Felipe na kapatid nito sa Iturea at Traconitide at si Lisanias sa Abiline. Sina Anas at Caifas naman ang mga punong pari ng panahong yon. At noon dumating kay Juan na anak ni Zacarias ang salita ng Diyos sa disyerto. Ipinahayag ni Juan ang binyag na may pagbabalik loob sa kapatawaran ng mga kasalanan. At nilibot niya ang buong rehiyon sa tabi ng Jordan. Nasusulat nga sa aklat ng pahayag ni Propeta Isaias. Naririnig ang sigaw sa disyerto. Ihanda ang daan para sa Panginoon. Ituwid ang kanyang landas. Patataasin ang bawat lambak at pabababain ang bawat bundok at burol. Papatagin ang mga batong kinatitisuran at papantayin ang lupang lubak-lubak. At makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas ng Diyos. Isinulat po ni Father Sebastian Gadia ng Society of St. Paul ang ating pagninilay. Kumukuti-kutitap na ba ang kapaligiran at buong bahay nyo dahil sa Christmas lights at mga decorations? Puno na ba ng palamuti ang inyong Christmas tree? May mga nakabalot na ba kayong mga regalo? Talagang marami sa atin ang handang-handa na sa Pasko. Asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Pamibi, Oratio Imperata para sa katuninungan. Diyos ama niya mong langit nun, kagurangnanin katuninungan asin katanusan. Mapakumbaba kaming minapaalaw sa imo. Sa panahon ngunyan, kanagangan ang kamugtakan sa samuyang parte kang kinaban. Sa halawig na panahon, pinadanay mo ang samong pagtubod bilang sarong nasyon. Ang samong pagtubod sa imong Diyos no na pagmangno, iyo ang nagligtas sa mo sa daimabilang na mga kalamidad, natural asin kagibuhan nin tawo, na duminatong sa mo bilang sarong banwaan sa lakaw kan panahon. Likayan kami kagurangnan sa nakakatakot na gera. Himatea ang samong mga pakimahirap, mantang minaagrangay kami sa imo. Kahiraki kami kagurangnan, ligtasan kami sa mga maraot na persa na mina-impluensya sa lideres kang kinaban. Minatubod kami na bakong mga tao ang satong kaiwal, kundi ang mga prinsipado, mga kapangyarihan, mga kagsakop kang kadikluman ngunyan sa kinaban, mga hukbo nin mga maraot na espiritu sa kalangitan. Ipinapambibi niya mo ang samong lideres na pinagkatiwalaan na maghimo nin mga desisyon para sa samong banwaan. Yaon sa nasa imo ang bilog niya mong paglaom, nagmamaawot kan sa imong kapatawaran asin pagkahirap. Sa mga beses na ang samong mga takot asin duda, nagpalabog kan samong pagmasid, kasabay ang sala asin mapaghusgang pakamidbid na minaabot sa rasyalismo. Nagangayo-ngayo kami kagurangnan, nagibuhon mo kaming mga instrumento kan sa imong katuninungan. Kung may pagkaungis, lugod darahon mi ang pagkamuot. Kung may lugad nin pagkabaranga, kapatawaran. Kung may pagduda,
pagtubod, kun may orasa, paglaom, kun may kadikluman, liwanag, kun may kamunduan, ugma. Huli kay Hesukristo sa imong aki, sa mong kagurangnan, na nabubuhay asin nagahadi, kay iba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, Reyna ning katuninungan. Ipamibi mo kami. San Miguel Arcangel. Ipamibi mo kami. San Jose. Ipamibi mo kami. San Francisco de Assis. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan isinisiblar po niya to ang ikaduhang Domingo kan Adviento. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan kan Pinillos family, ni Lorely Absede, ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, ni Rizan May Alcantara-Lleva, asin ni Gemma Alcantara-Lleva and family. Special intention to pass the board exam for Isa Eva sa kahagadan kan Eva family. Siringman special intention ni Joy. Sa tuwi ang manaisabay at papagpamibi ang kalag ni Carlos sa kahagadan ni Daddy Jenson and children. Para kay Charlemagne Joseph, ni Carlo Magno and Diaz and family. Para kay Mariano, kan Akende family, para kay Antone, ni Maria Teresa S. Cabotaje, para kay Salvacion, ni Dr. Joel Zan, para kay Mark Jan, ni Mac and Ami Saison, para kay Verna, kan Villesa family, para kay Loida, kan Asejo family, para kay Mary Grace, ni Jares Yumi Santillan, para kay Leon Asen Concepcion, kan Basco family, para kay Rosita, sa ika-13 death anniversary, sa kahagadan kan Estalar family, para kay Chito, asin for the souls of the unborn and aborted babies, sa kahagadan ni Marivic Liagono and family, asin para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Mr. Mario Basiljeva and family. Andama ang dalan ning kagurangnan, patanusa ang sa iyang aagihan, ang lambang ampas papanoon, ang gabos na bukid sa kabulod papantayon, ang mga tiko magiging tanos, asin ang mga lubak-lubakon, magiging pantay na dalan. Dangan mahihiling kan gabos na tawo, ang tabang kan Diyos na kaligtasan. Sabi ni Propeta Isaías, ini sarong panuga na magtatao sa to nin paglaom. Paglaom na sa pag-abot kan Mesiyas, ini tunay na magwawaras ng kaligtasan. Itauta sa iya ang satong mga kahagadan, urog na mailikay kita sa kasalan, tanganing sa iyang pagkamundag, maniligo niya tong akuon, ang sa iyang daing sagod na pagkamuot, tanganing kita man mapapusog ang pagkamuot sa satong mga tugang. Mga tugang ang mamamayo po kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Leandro P. Morillo, matindog po ang kabos, asin sa magayagayang tingog, sarabay niyatong awiton, ang awit sa pagpuon. Magawit sa pagmamahal.
Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin an pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unta an sa to mga kasaalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ko kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamanasin pakapatawadan sa tumang kasalan, naroon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. Diyos na makakamhan asin maheherakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, di lugod maulang nin anuman na mga kinabanon na gibo. Alagad, ang pakasabot nin langit nun na kadunungan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya na kay bamong nabubuhay as sinagahali. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon, nagpapasabong, na ang kagurangnan madatong na. Kaya magugma kita, ang kamunduan halion, asin sa batunta ang kagurangnan, na pano nin liwanag asin kamurawayan, na magtatao nin pagkaherak asin katanusan sa to. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Baruch. Jerusalem, hubaa ang sulot mong gubing nin kamundoan, asin kasakitan, dangan suluton an mayo ni kasagkoran na gayon, kan kamurawayan ni Diyos. Sulutan an alikpoy katanosan ni Diyos. Bugtakan sa imong payo, an korona kan kamurawayan ni Diyos, na mayo ni kasagkoran. Ipapahiling ni Diyos an sa imong kagayonan sa lambang nasyon sa daga. Sagkod lamang na masabi siya sa imo. An sa imong katiwasayan, nagahali sa imong katanosan. Asin an sa imong kagayonan, nagahali sa imong kaimbodan sako. Magbangon ka, Jerusalem. Magtindog ka sa alituktok kang bukid. Hilinga kung sain tinitipon kan an banal an sa imong aki, nahali sa sirangan, sa kasahali
sa surunupan. Naguurog masinda, hulitan, na girumduman sinda nin Diyos. Jerusalem, kinurua sa imo kan mga kaiwal an sa imong mga aki, asin nagraralakaw sinda, mantang dinadara sinda sa harayo. Alagad, ibabalik sinda sa imo nin Diyos, nalunad sa kamurawayan, nagarong nakatukaw sa trono nin Hadi. Nagbuot ang Diyos na pababaon ang lambang halangkaw na bukid, asin ang daing sagkod na mga bulod. Nagbuot siya na tambakan ang mga kapantayan, sa kapatagon ang daga. Tanganing ligtas na makapuli ang banwaan nin Israel sa kamurawayan nin Diyos. Sa pagbuot nin Diyos, matunga sa mga kadlagan nin mahahamot na mga kahoy, tanganing lintugan ang banwaan nin Israel. Ang Diyos, iyo ang mangingenot sa pagpuli kan Israel. Mabalik sinda na nag-uurog man nin marhay, na pinangingenotan kan sa iyang pagkaherak asin katanusan, asin napapalibutan kan liwanag ni sa iyang mamuraway na presensya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan, nagibo sa to, nindarakulang bagay, kita pinaukma. An kagurang na nagibo sa to, nindarakulang bagay, kita pinaugma. Kan ibalik nin kagurangnan ang kayamanan nin Siyon, nakabaing kita sa mga nangaturugan. Dangan napano kita nin kaugmahan, nag-awit sa kayagaya-gayahan. An kagurang na nagibo sa to, nindarakulang bagay, kita pinaugma. Dangan nagsabi ang ibang nesyon manungod sa to. Darakulang mga bagay ang ginibo sa inda nin kagurangnan. Dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to, kaya kita maugma. An kagurang na nagibo sa to, nindarakulang bagay, kita pinaugma. Tawi kami giraray nin kauswagan kagurangnan, siring na anuran nagtataon nin tubig sa mamarang mga salog, an mga minasabwag nagluluha mag-ani lugod na maugma. An kagurang na nagibo sa to, nindarakulang bagay, kita pinaugma. An mga naghihibi, mantang minaruluwas, daraan mga banhi na isasabwag. Mabalik na mag-aawit sa kaugmahan, daraan sa indang inani. An kagurang na nagibo sa to, nindarakulang bagay, kita pinaugma. An ikaduwang babasahon nagsasabi, na magdanay kita sa kagurangnan, padagos kitang maglakaw sa iyang dalan, tanganing ang sa iyang pagkamuot, magtalubo sa lambang saro, asin magi kitang maninigo, sa panahon na siya magdatong. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pedro sa mga taga-Filipos. Mga tugang, kun ipinapamibi ko kamo, maugma ang pagpamibi ko. Huli sa pagtabang nindo sako, sa pagpahayag kan marahay na bareta, puon pa kan enot na aldaw, sagkod ngunyan. Kaya bilog ang paniwala ko, na ang Diyos na nagpuon kan marahay nagibong ini sa indo, mapadagos ka iyan, sagkod na matapos iyan sa aldaw ni Jesucristo. Saksi ko ang Diyos na ang paghidaw ko sa indo, arog kadakula kan pagkamuot sa indo ni Kristo Jesus. Ipinapamibi ko na urog pang magtalubo an sa indong pagkamuot, sagkod an sa indong pakanuod sa kapakasabot,
tanganing mapili nindo an pinakamarahay. Dangan magiging malinig kamo, asin mayo nin sala, pag-abot kan aldaw ni Kristo. Mapapano ang buhay nindo kan mga bunga nin katanosan, na minaabot huli kay Kristo, sa kamurawayan asin sa kaumawan nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan kabo sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Sa ika-15 taon kan paghahadi ni Tiberio Caesar, si Poncio Pilato, gobernador sa Judea, si Herodes, ang namamayo kan Galilea asin si Felipe ang kagsakop kan teritoryo nin Iturea saka Tracontides asin si Lysanias naman kan Abilinia. Si Anas asin si Caiaphas iyo man ang mga halangkaw na padi. Kan panahon na iyan, si Juan na aki ni Zacarias yaon sa kalantadan. Uminabot kay Juan ang tataramon ng Diyos. Kaya linibot niya ang bilog na teritoryo kan Jordan sa kanaghulit. Magbakli na kamo sa magpabunyag, asin papatawadon kamo ng Diyos kan mga kasalan nindo. Siring sa nasusurat sa libro ni Propeta Isaías, igwang nagkukurahaw sa kalantadan, andama andalan para sa kagurangnan, tanosa andalan na sa iyang lalakawan, tambunan ang gabos na kabakban, pantayon ang gabos na kabubuldan, asin kabukidan. Ang mga tinampong tiko-tiko, tanoson, ang mga dalan na bakong saramahon, may hiling kan gabos na tawo ang pagligtas ng Diyos. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Siring sa sinabi sa pagpuon, ngunyan na sa ikaduwang Domingo kita sa panahon ng Adviento, asin padagos ang tema nin paghalat kan pagdatong kan sa tuyang kagurangnan. Asin ngunyan ang kahagadan sa Ebanghelyo, iyo na magbakli kita, asin maghagad nin kapatawadan kan sa tong mga kasalan. Sa kahagadan na ini, hilingunta ang dalan din sa tuyang buhay. Tasabi man digdi sa Ebanghelyo, ang dama-andalan para sa kagurangnan. Kumbaga kita naghahalat sa pagdatong kang kagurangnan. Igwang dapat kitang gibuhon ang pag-andam sa pag-abot. Ang kagadan,
andamon andalan sa paagi nin pagbakli, sa paghagad nin kapatawaran kan sa tuyang mga kasalan, kan sa tuyang mga maraot na gibo. Kaya pupuunan tayan sa paghiling kan sa tuyang buhay, ano ang dalan na linalakawan ko? Busog sabihin, ano ang buhay ko? Ano ang importante sa kuya? Ano ang pinagrorokyaw kan sa kuyang mga gibo, kan sa kuyang mga tataramon? Ano ang sinasabi kan sa kuyang mga pagpili? Ano ang pigigibo ko? Ano ang pagpapahiling kong mga mahalag ka sa buhay? Iyan daw na buhay na iyan, iyan na dalan na iyan. Susug daw iyan sa katukduan kan Ebanghelyo. Susug daw iyan sa tataramon ng Diyos. Susug daw iyan sa paagi ng Diyos. O ang gibo tao, ang buhay tao, sabihin ta, andalan ta, tumanggabos sa mga katukduan ng mahal na Diyos. Kaya kung nagdangog kitang maray, duman sa opening prayer, ang kagadan duman, na dai kita maulang nin anuman na maraot na kinabanon ng mga gibo sa pagsabat sa kagurangnan. As in, ninahagad man duman sa pamibi sa pagpuon, naghahagad kita nin tamang pakasabot kan sa tuyang pagtubod. Tanganing sa pakasabot na yan, tamaan sa tuyang mga pipilion, tamaan sa tuyang mga gigibuhon. Ang tamang gibo, ang tamang desisyon, binagikan sa tamang pagsabot. Pagsalaan pagsabot ta, pagsalaan paghiling ta, kan pagtubod, salaman ang sa tuyang mga gigibuhon. Kaya dumang tababasin, anong klase ang pagsabot mo kan pagtubod? Garo baga kung mahapot kita, iyo yan subabagon ta, sa salidahan ta, kung sarala so pagtubod ta kang inot na panahon. Halimbawa, igo kita ki, halimbawa, nasasapawan kita ki mga apod ka ini, mga superstitious belief. Igo kita ki mga halimbawa, mga ideya, mga opinion na sa paghuna tatama pero sala. Halimbawa, mga paagi, mga sistema na paghuna tatama pero sala. We have to examine those things in our lives. Tanganing day madikluman su desisyon mo, sugibo mo. Taiguang mga tao na piglalaoman na tamaan mga gigibon pero salaan mga paggibo dahil sa salang pagsabot asin sa salang pag-agi. Paagi. Halimbawa, kung andalan mo, ang paagi mo, yaman, kapangyarihan. Kung halimbawa, nangungurog sa imo na mangyari ang kabutan mo, masunod ang gusto mo. Kung iyo yan ang nagpapadalagan sa imo, gusto sabihin, dai mo na sasabutan ang pagtubod. Kung halimbawa ang buhay mo, mas urog sa imong importante to please people. Gigibuhon mo mas kay ano, minsan sala na sugibo mo. Basta sana dai maanggot so iba, o tanganing pirmisa ng maray ang pagiling sa imo kan ibang tao. Tanganing pirmisa ng maray ang transaksyon, ang pakiiba. Gigibuhon mo, minsan ang mga salang paagi, salang patakaran, salang sistema. That means, salaan pagtubod ta, salaan pag-isip ta. Takong pati so pag sa Diyos, pati so tama, ikukompromiso ta, dahil iyo yan ang buhay ta, iyo yan ang dalan ta. Therefore, yaon talaga ang pangapudan nin pagbakli, magbago. Kaya ang pangapudan kan pagbakli, bako saan nang itong, dahin ako masigarilyo, dahin ako mainom, mapundo na ako kan pagchismis, dahin ako malibak, dahin ako mapakaraot, dahin ako magaanggot, magiging mapasensya na ako, etc. Parte sa na po yan. Pero ang pinakapuon kan, anugat ka yan, sa iyan naghahali. Mababago mo yan ang mga bagay na yan, kung masabutan mo kung sa iyan naghahali. Kung masabutan mo kung natai ka nagigibo ka iyan, kung mahiling mo na sa ini nagpupuon, ini ang mga pinagigikanan ka ni. Kaya nga ni kung mapangadji kita, tanganing makasabot kita, yan, matatabangan kita na makapagbakli. Kaya ang pagbakli, bako sa na behavioral, kundi pati, what do you call this? Mental, psychological, spiritual.
In other words, change the way you see things. Change the way you understand things. Lalo na manungod sa pagtubod, manungod sa pagsa Dios. Tatibad an sa tuyang pagtubod, debosyon man sana. Taan debosyon, pag una kang tao, supermi ka sa nagluluhod, nagsasamba, nagpapangadji sa sarong santo o santa, o igwa kitang debosyon sa kagurangnan, o gustong sabihin, igwa kitang debosyon sa Eucharistia. In other words, there is a frequent practice. There's a frequent attendance, etc. Bako man sana yan, practice and attendance. Tayo nga ni, halimbawa, permi ka man nagsisimba, permi ka nagdedebosyon sa kung saan ka nagdedebosyon, pero so paagi mo sala, so pamumuhay mo sala, so paghiling mo sa kapwa, sala. Permi kang apod kayo ni, saralaan sa imong relasyon sa kapwa. Then everything has to be changed. Kaipuan may babaguhon kita. Bako sa nang simple na nagtutubod ka sa Diyos. Bako sa nang simpleng nagsisimba ka. Bako sa nang simpleng sasabihon ta, na ako aki kan Diyos, na ako sarong Kristiyano. Those are statements. Pero kaipuhan, iyaon sa pagbabago na nagpapatuto na ikaaki kan Diyos. Kaya mabalik giraray kita duman sa kagurangnan. Siring ki Juan, magayuno na dangugunta. Uminabot ki Juan ang tataramon ni Diyos. Dangugunta yan ki Maray, uminabot ki Juan ang tataramon kan Diyos. Hagadon tayo na panahon na iyan na tataramon na aktualmente, uminabot na sa tuya ang tataramon, haloy ng panahon. Pero ngunyan sa buhay ta sa presenting buhay, ang gusto sabihin, let us be aware again to the Word of God. Let us again be listening and attentive to the voice of God. Si Juan, nadangog niya ining tingog. Pwedeng umabot sa imong tataramon, pero da imo madangog. Takun sibot-sibot ka kung anong sa anuman ng mga bagay. Kung sibot-sibot ka sa sadiri mo sa ng mga interes o sa imong mga plano o ambisyon, paano mo madadangog ang uminabot ng tataramon? But if you're attentive, igwa kang focus, arukiwan nasa kalantadan, gusto sabihin, silensyo ang lugar, nagdadangog, nangangadzi, bukas sa Diyos, bukas sa grasya. Pag abot ka yan, mahihinanyog mo, masasabutan mo asin mababago ka. Pagkatapos kaya na mabago ka, ika magiging instrumento ni Diyos na mahiling kang tao sa pagbabago nin sarong tao. Nahiling halimbawa sa imo so tunay na Diyos. Nahiling sa imo so tunay na Kristo. Nahiling sa imo so tunay na pagtubod. Yan, iyan gusto sabihin naging instrumento ka. Tanganing mahiling kan gabos na tao ang pagligtas ni Diyos. Ngunyan na panahon, kairi makita kan kagurangnan. Katabang kita kan kagurangnan sa misyon sa pagligtas kan tao. Instrumento kita. Kaya ang kagadan magbakli, magbago-bagoon mo ang buhay mo. Bagoon mo ang dalan mo, ang paagi mo. Ang dalan digdi so paagi, so buhay mo, so mga values, so gabos na iyan. Baguhon mo iyan. Pakarayon mo iyan. That when you are authentically transformed, mahiling kang tao na sa Diyos may pigigibo sa imo. Iyo yan ang tunungon yan kan mga babasahon. Ang Diyos nagigibo nin karahayan sa satuya. Kaya minsan anong kamugtakan ta, mag-ugma kita. Ang Diyos, ang ginigibo kan Diyos sa satuya, para sa satuyang kaligtasan. Kaya ano man nakamugtakan mo, ano man nakamugtakan ta, ano man ang kamugtakan kan simbahan, kan gobyerno, asin kan pamilya, o kung ano pa man, dahi magmundo, ang kaganig di, mag-ugma ka, ang Diyos may pigigibo sa imong karahayan. Tanganing mabago ang kamugtakan mo. Igwang gigibuhon ang Diyos na pagbabago. Kaya ang pagbabago digdi, kay ribata sa Diyos. Bakong sa sadiri mo sa nang kakayahan, nakaya ko ini, madidisiplina ko ang sadiri ko, mababago ko ang pag-isip ko. Bako kita, sa Diyos may pigigibo sa tuya. Kundi kita, makooperar, magdangog ka, maghurup-hurup ka, maguntok ka. Iyo yan. Yaon ang Diyos may gigibo sa tuya.
Kaya, yaon dyan sutuno na mag-ugma sa pag-andam. Nag-ugma kita sa pag-antisipar kan pag-abot kan Diyos. Na minsan nga ni dipisil, minsan may kalilibungan, igwang iriwal, igwang pagtios, igwang manglain-lain, nakadikluman, sabi yung tang kadikluman, ano man na porma, ano nin pagtios, asin kasakitan. Yaon dyan sa paglaom na dahi kita papabayaan nin mahal na Diyos. Kaya yaon dyan sa tuno na suimain kan banwan in Israel na nasa bihag, mabalik sa Israel. Magiging maog magiraray sinda. Kaya ang salmo, magayon baga sa salmo, ang kagurangnan, nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Kaya, day kita duman mastak, day kita duman apod ka ini, matuong, day kita matuong sana duman sa kamunduan, sa mga dipisil na sitwasyon. Day kita matuong duman sa kadikluman. Kung ano pang bakong marhay na kamugtakan, kundi maglaom ka, mag-ugma ka, tan Diyos may gigibuon sa imo. Mag-ugma, ninhulit ang Diyos marahayon. Matinlog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asinamon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dail linalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asinan nila man huli kan Espiritu Santo ki Virgen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay luwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pag-andam niya to kan sa tong mga puso sa pagdatong ni Kristo, magdulot kita nin mga pamibi. Ang sa tong sabihon kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Para sa simbahan, na ang gabos na nagasusunod kay Kristo, magsimbag sa pangapudan nin pagsulsol kan kasalan, tanganing maginandam sa pagsabat sa iyang kamurawayan. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa bilog na kinaban, na ang mga tao maging bukas sa paghiras-hiras, kan pangangaipo kan lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa satong mga sadiri, nagaandam sa pagdatong ni Kristo, ang presensya ni Kristo sa banal na Eucharistia, magindanay na pagirumdum sa to, kan paghiras kan satong buhay para sa kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa satong parokya, magkasararo man lugod ang gabos sa pag-andam sa pagdatong ni Kristo, tanganing mas magrarom ang pagtubod sa Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo.
Ipamibi man niyato ang mga intensyon kan Santa Misa, siring man ang satuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Langit no na Ama, ikaan sa mong kusog, sa imo kami uya asin nabubuhay. Buksan mo ang samong mga puso, tanganing kami makaabot sa imong kahadian. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. Tindog tabi. Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami papagkanigua sa imo, ang mga pamibi asin atang nin sa mong kapakumbabaan. Asin kung sain mayong maninigo, an ano manatabang kan gibong marhay, ang tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas minan sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hulak kan gabos na propeta. Dinara sa tulakan inang birhen sa day masabing pagkamot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdok kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no nahukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan deng tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong spirito, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesu Kristo. Kan siya, sa rugarin niyang bot, pinasaluiban sagod sa pasyon. Nagkwasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kali sa singirare pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sasin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagkagadasin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta, pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbanan na kalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakad sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalogon, kaya kami gabos, namimibi, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostol sa singabos na santos na kintupa, nakapagayagaya sa imo, magkanig maging keras, kambuhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesu Kristo. Huli sa iya asin kay ba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatood kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi.
ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, at sa mong katanod sa araw-araw, itaubos sa buyan niya, asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo, at mga nagkakasala sa buyan, at sinare kami magdaraha sa sumo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigawan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, din katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
mamibi kita. Kagurangnan, nag-aarang kami, nakikimaherak sa imo, kaming nabasog kan kakanon na banal, tanganing sa paagi, kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po kita para sa paisi. Magkakaigwa po kita nin ikadawang kolekta para sa Vocation Apostolate, National Vocation Commission. Mga paisi, inot po, pinapagiruman po ang kabos na imantenir ang kalinigan kan sa tong simbahan. Dai po ipagwalat ang mga botelya, patos nin pagkakan, asin iba pa. Ang basura, itapok sa basurahan, bako sa simbahan. Igwa po nin mga basurahan dyan sa luwas kan simbahan. Magkakaigwa po kita nin sakramento nin pagbunyag sa maabot na Disyembre 25, 2024, alas 11 nin aga. Magpasiring na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya para sa pagpalista. Darahon bilang requirement, ang Xerox copy kan birth certificate kan aki. Ikatulo, sa maabot na Disyembre 29, 2024, iyo ang kapistahan kan Sagrada Familia. Magkakaigwa po ng renewal of vows para sa maselebrar nin silver as in golden anniversaries kan sa indang kasal. Subuot makisumaro sa selebrasyon na ini, magpalista na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Ikaapat, sa maabot na Enero 9, 2025, Huwebes, kapistahan ni Senyor Jesus Nazareno, alas 9 nin aga, sa parokya ni San Rafael Arcangel, Manito, Albay. Uordinahan si Reverendo Vicente Daison Espinida Jr., aki ni Vicente Espinida Sr., asin Asuncion Daison Espinida, sa Sagradong Order kan Presbyterio, Sacred Order of Presbyters. Kung igwaman po kamo na naaaraman, nakaulangan para siya maordinahan, pakipaisi na sana po sa chancery sa lalong madaling panahon. Ikalima, Adviento asin Pasko nin pagkamundag, Mass schedule. Disyembre 15 sagod 23, alas 7 nin Banggi, iyo ang Misa de Aguinaldo o Evening Mass. Sa Disyembre 16 sagod 24, alas 3:30 nin aga, asin alas 5 nin aga, iyo ang Misa de Gallo o Don Masses. Sa Disyembre 24, alas 9 ang Banggi, iyo ang Christmas Eve Mass. Sa Disyembre 25, 2024, regular Sunday Mass schedule. Sa Disyembre 31, alas 9 ang Banggi, iyo ang New Year's Eve Mass. Sa January 1, 2025, regular Sunday Mass schedule. Donations, December 24, Angel Donor, 25,000 pesos. December 5, 2024, Bicol College Incorporated, 5,000 pesos. December 5, Tulong Anonymous, 5,000 pesos, 3,000 pesos, asin 500 pesos. December 6, Peter Ibayan, 500 pesos, asin Duwang Anonymous, 500 pesos, asin 800 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Kura Paroko.
Salamat po asin Diyos an magbalos. Matindog po kita para sa sulimning bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magduko sa pagbendisyon. Minatubod kamo nan aki nin Dios na kisumaro sa satuya kay itong panahon. Linalaom nindo an sayang pagbalik giraray. An sayang pagdatong magdara sa indo kan ilaw nin sa iyang kabanalan asin iligtas kamo huli kan sa iyang bendisyon. Amen. Parigonon kamo nin Dios sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin dai pagpauntukon sa pagkamot, sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Maugma kamo nan sa tuyang paratubos na padigdi sa satuya, siring sa sarong tawo, sa sayang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan kamo nin Dios na makakamahan, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.